Bugün biz Sudaqqa keldik, Meryemge musafirlikke. Selâm aleykum! Aleykum selâm, dostlar! Hoş keldiñiz! Kiriñiz azbara! Keliñiz, tanış olayıq, menim adım Meryem, soy adı Dülberova. Meryem, sen Sudaqta doğdıñ? Ya, men Sudaqta doğdım. Halqımız bu şeerni daima böyle, yani suv ve dağ sözlerini qoşıp adlandırğan. Amma çeşit zamanlarda çeşit halqlar bu adnı doğru aytıp olamay, oña Sugdeya, Soldaya, Suğdağ degenler. Şeerniñ temeli 212 senesi deñiz kenarında qoyuldı. Suvdağ iskelesi öyle büyük ve aytuvlı olğan ki, Qara deñizge bir zamanları Suvdağ deñizi dep aytqanlar. Alçaq burunı ya da Kök taş Suvdağ limanını şarqtan qaplap ala. Alçaq burunı Qırım yalısınıñ eñ dülber burunı sayıla, mında büllür kibi temiz suv turistlerni ve dalacılarnı celp ete. Meryem, biz qayda keldik? Bu Quş Qaya, bu Ceneviz qalesi. Suvdağ qalesi, Suvdağnıñ eñ körümli yeri Ceneviz qalesi. O, doquzıncı asırda qurulğan. O vaqıtta bu yer Qız Qale burun adını taşığanına baqmadan tarihte o Ceneviz qalesi kibi qaldı. 1222 senesi Selcuk türkleri Sudaqqa ücüm etip, bu qaleniñ içinde cami qurdılar. Adını Padişa cami ya da Bayazid camisi qoyğanlar. Bu cami Qırımda Allahnıñ ilk evi sayıla. Qale divarlarınıñ yüksekleri sekiz metr, qalınlığı eki metr. Onıñ on dört qulesi olğan. On sekizinci asırda belli seyaatçı Evliya Çelebiniñ malümatına köre, şeerde köz quvandırğan büyük Hacı Bey camisi dülber Hacı Ahmet çeşmesi olğan. Töpelikte turğan lambatnıñ yarığı deñizde gemilerge yol köstergen, o zaman Suvdağnıñ almalarını qutularğa qoyıp, Qırım hanı ve Türkiye sultanınıñ sarayına alıp kete ekenler. Osmançıq köyündeki balqurt balnı İstanbulda padişahnıñ sofrasına alıp kete ekenler. Suvdağ etrafında güzel qadimiy köyler yerleşken, Hoz, Otız, Toqlıq, Ayserez, Qutlaq, Vorın, Şelen, Arpat, Qapıshor, Taraqtaş, Suvuq Suv, Elbuzlı. Olarnıñ tarihi pek meraqlı. Bu Taraqtaş köyü, bu Acibey camisi. Taraqtaş. Taraqtaş, Suvdağ vadisinde yerleşken. Onıñ uzunlığı şimalden cenüpke on üç kilometrdir. Çevre-çeti dağlarnen qaplanğan. Mında Suvuq Suv özeni aqa. Qartlarnıñ aytqanına köre, evelden bu özen teren ve bol suvlı edi. Atta on doquzıncı asırnıñ ortasında mında suv degermeni yerleşken. Taraqtaş köyü öz adını taraqtqa bezengen qaya taşından ala. Bu Bahataş qaya. Bu Taraqtaş qaya. Taraqtaş sıq-sıq efsanelerde ve destanlarda añıla. Efsanelerniñ baş qaramanı ise er keske belli Alim Aydamaqtır. Oña daa Qırım Robin Gudı aytalar. Alim zenginlerni yağmacılıq yapıp, paralarnı fuqarelerge bere edi. Efsanelerni oqup baqsaq, añlaymız ki, Alim sıq-sıq bu köyde yerli sakinlerniñ evlerinde saqlana edi. Suvuq Suv özeni köyni ekige böle, Büyük Taraqtaş ve Küçük Taraqtaş. Taraqtaşnıñ yanında meraqlı qaya yerleşe, baqağa oşağanı içün adını Baqa-taş qoyğanlar. Balalar, Qırımnıñ nasıl dülber qayaları, deñizi, dağları bar? Biz Qırımnı pek sevemiz. O bizim toprağımız. Seniñ içün feda.